Te advierto que este postre desaparece en minutos. Este crumble de frutos del bosque es fácil, rápido y perfecto para compartir o no tanto. Comienza agregando en un bowl mantequilla, azúcar, harina, avena y almendras picadas. Trabaja con las manos hasta formar migas y llévalo al congelador mientras preparas el relleno. En otro bowl, agrega los frutos del bosque minuto verde junto con el azúcar rubia, maicena, miel, ralladura y jugo de limón. Mezcla bien y traspasa a una fuente. Cubre con el crumble reservado y hornea hasta que la superficie esté dorada y bien crujiente. Sirve caliente con una bolita de helado o como más te guste. Y sí, está tan bueno como se ve.